Eeloleval ööl on ilm pilves ning sajab vihma ja lörtsi. Puhub edela tuul 9-13, puhanguti 20 meetrit sekundis. Hommikuks tuul veidi nõrgeneb ja soojakraade on eeloleval ööl 2-4. Homme päeval on ilm pilves, sajab vihma, õhtupoolikul sadu hõreneb. Puhub edela ja lääne tuul 7-12, puhanguti 17 meetrit sekundis ning sooja tuleb homme 4-6 kraadi. Teisipäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub lääne ja loode tuul 7-11, puhanguti 15 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 1-3 kraadi vahele. Teisipäeval on muutliku pilvisusega ilm, ajuti sajab vähest vihma ja lörtsi. Puhub loode tuul 9-12, puhanguti 18 meetrit sekundis ning soojakraade on 1-3. Kolmapäeva öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm, puhub loode tuul 9-12, puhanguti 18 meetrit sekundis. Pärast keskööd tuul nõrgeneb ja pöördub hommikuks läände. Õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Kolmapäeval tuleb muutliku pilvisusega sajuta ilm, puhub lääne ja edela tuul 5-10, puhanguti 14 meetrit sekundis ning sooja tuleb kolmapäeval 1-3 kraadi.